Ajra, sadni. Sadni. A láhni. Láhni. Sikula. Ajra, co papáš? Ajra, láhni. Ajruš. Hej. Sadni. Ajra, sadni. Láhni. Láhni. Super, Sikula. Sikula. Aňo, aňo, aňo. Sikuláčik. Sikulák. Sa voláš hovni, tak ťa asi zabijem. Ťa asi zabijem, ty malý besný pes. Besný pes. Máš besnatú, čo? Opraž sa, fuj, čo to bolo?